Amang'ana y'ogwechani ase omobere bw'omosacha oyomo bw'emiaka ya igatwa ase erieta Mbera Mosoti, oyobeire gakobwateranigwa nebikorwa bi'oboibi korwa ase ekenyoro kia Masabo, esaburokesheni ya Bomwagi ime ya Keumbu. Mambia rero nigo atoka gatugutire mbarabare nepaara ensemo y'eremo. Koreng'ana na kerori nigo batomanywe buna omobere oyio orenge ne chingoma chintindi nigo okageire koretwa kobekwa ase chinsemo echio ase oba kogoiterwa ase ang'ao. Abanyanyimbo b'ogokora obotuki mbaika chinsemo echio, na koira omobere oyio ase engendu chingaki obotuki bwachakigwe kobwatikana negekora ekio. Ase amarieta anche James Kimang'a, nabo ekenyoro eke nekiane, aa mbomwaki sub-location. Nabo naboka mambia ekero ngokoba omorugi one, achie gosiara oboyo ase twakonyorete akagondo iga akona ko ko tonya koragera rende, bono ngochia goika maate aa nanyora omonto okwete oo. Na inche buna richiko ria eserekari rigoteba, buna omogambi tinare kwoboa, naake esimi ase omogambi omoke, immediately omogambi nere oita responsibility oika iga. Iga ekenyoro nabo twanyora omongwana ekero namorigereria nanyora nimomanyete. That's why nara nonye ntare komanya nabo nare goaka eripoti egere ntebie ekenyoro kemanye gose abagambi bamanye serikali. Igo rende namomanya ase amarieta nara akorokwa mbera ntomomanyete igo rende nabo yarenge goikera igo. Lakini egento nare gosaba abaibori, abaibori baito, onye omwana oo kare omobe gakiancherana naende mokanie. Ee, twensi ntobwate abana, lakini nare gosaba abaibori mokore ogwancha kwaino, mosomere abana baino, mobabeke buya, egere abana batware rie enchera engiya batare ase enchera ebwenerete. Egento kende, amakoso nari ng'a okorora ng'a taiteiri igaa, ekero tokorigereria taiteiri igaa, ekero eserekari nayo yamoonchora yanyora ng'a abetire omoyio omogongo, na manyinga taiyo inse agwo nonya na ekero naika oo eketiringo nkiarenge oo, igo rende okorora ng'a aiteretwe are akaretwa iga iga. Eyio ere amakoso gocha gosareria ekenyoro kende iga iga akanga nonye onye ndiakonyarekana nonye gochia paara aria ase abanto batari goika ekenyoro maiga bono togotwara obwoba. Nabo twatwara ntemi ekenyoro giatwarire obwoba, ki togosaba Nyasaye, twaika konyora buya ng'a nese ne nigo aitire korwa ase eng'ao abetire omoyio korwa magega na omotwe one natwara nakire, ayio naro narora. Togosaba rende gaki abaibori, totebie abana baito toba twabaikaransia twabagambia buna babwenerete komenya ase ebinyoro. Twabeire nomoichano sana, ekero twanyora eripoti ng'a omwana ominto Mbera onyarire koba gaa gokwa. Twakumirie bono emambia twaakirwe esimi ng'a omwana ore kogenda esukuru onyorire omwana oyio ominto Mbera kare paara, erinde twanyarire goika ororo. Ekero twaika ororo omanyete intwe twaba omwana ominto na amarwa anywe takarara bobe, korende egento gia ogokumia nkeri ng'a, omwana oyo ominto riria are gosoa igoro omonto achire, abasigari bamonchoire omogongo twanyorire ng'a abetire omoika ore omogongo. Togosaba abanto baito ng'a gaki, neba omonto okogoseire, mwabere gose mokwanere, onye okogosera mwaberane. Gaki abanto baminto amakweri aichoire gosii buna bono ekenyoro eke giaito, oyo na omonto naende ogatato okwete torakora kwene, abanto bono ekenyoro ekemo, abanto batato naende efamiri eyemo. Togosaba abana baminto, onye kore omokarakari, gose onye tori omokarakari, tema gotara na abanto batari abakarakari.